إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. وقال عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. وقال كذلك: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Alhamdulillah, tou grander, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann li ed, nou demann li sekour, avek limem nou demann pardon. Nou montre nou rekonesans vizavi Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki li pe fer, li finn fer, e inshallah li pou kontign fer lor nou tou ki prezan isi dan sa masjid la. Kar nou konn tre bien, ena plas dan bann lezot pei, tel kom Lenn, kouma bannla pe masakre boukou bann mizilman. Alhamdulillah, tou louanz pou nou isi, nou pena okenn sa bann problem la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz bannla e fasilit zot laba, inshallah. Sa remersiman nimero 1, ser frer e ser, ki nou bizin rekonesan. Azordi, kan nou koz roza Moris, finn ariv 12 roza. 12 roza. E nou konn tre bien, ena parmi bann ki ti pe atann Ramadan pou rantre, malerezman, ena finn fini mor avan. E resaman, ena dimoun, Mufti Limbada, ki'nn fini mor, malerezman pa'nn konplet Ramadan. Li enn leson pou nou tire. Sa pa vedir ki Ramadan inn garanti pou nou, pou nou kontign gard li dan bann zour ki vini. Me lekontrer, nou bizin tir maximum profi. Bazan lor premie ayat Koran ki nou finn resite dan Soura Baqara, dan Soura 2, ayat 183, bref, signifikasion ayat, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn ki fer nou gard roza. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe atann avek nou kan nou gard roza. Ki rezilta nou bizin gagne kan nou gard roza? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan finision ayat la de mo, "La'allakum tattaqun", afin ki zot gagn taqwa. Nou esey definir li bann lexanp ki avek nou. Si premie zour Ramadan, ou ti ena lanvi, dezir pou leve boner pou fer sehri, manze, vinn dan masjid boner, marse vini, zohar, manz sounnat la, asar, touzour ankor for, magrib pe donn koudme mama, papa pou prepar iftar, isha vini ou dan premie saf, tarawi, manz ar 20 rakat. Sa lanvi, dezir, motivasion ki ou ti ena premie zour la, eski li ankor parey azordi? Si repons la ou pozitif, alhamdulillah. Vedir sa taqwa la, Ou'nn fini plant lagrin la, aster li pe sorti andeor later la. Sa leker la inn fini gagn sa nouritir ki apel taqwa la. Si ou ankor ena lanvi e dezir pou fer li. Me par kont, si ou finn pran Ramadan parey kouma ou abitie garde, inn ariv ler pou mo gard roza, pa manze, pran depi sehri ziska iftar, pena kiksoz sirplis ki'nn grandi, ki mo'nn resanti dan mwa, la li grav. E an pasan, se kwa Lislam? Se kwa Lislam? Pou nou konpran bien ki nou pou explike. Alhamdulillah, nou tou isi finn ne dan enn lafami mizilman, ki deza mizilman. Laplipar finn ne dan enn fami ki deza mizilman. Vedir, fami la pou grandi li, inn ariv ler pou al namaz la, betin al namaz, hein? Fajar la, hein? Beti kouver to latet, inn ariv laz piberte. Kan kont, kan nou get enn lezot dimoun ki'nn aksepte Lislam, souvan defwa nou trouv sa dimoun ki finn aksepte Lislam la, li met an pratik Lislam dan so lavi pli bien ki enn ki'nn deza ne dan lakaz mizilman. Kifer? Petet nou, lefet ki nou ne dan lakaz mizilman, mizilmann, nou pa'nn konpran ki vedir Lislam. Lislam, aslama yuslimu, Islam vedir soumet. Or, kisannla ki nou soumet? Nou soumet avek Allah ek so profet, pa lot e pa plis. Nou soumet nou a lord Allah ek tou seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pena plis ki sa. Kan nou soumet nou a sa de la, nou apel nou enn Muslim, enn mizilman. Kan nou dir soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, pa dapre mo pasion, pa dapre mo dezir, pa dapre saki fer mwa plezir. Mo'nn manze plin tink zordi ou yer pou iftar, mo vant, mo pa pe kapav lev li, mo bat Magrib la laba. Mo pa swiv, soumet Lislam, mo pa soumet a Allah dapre mwa mo lanvi, saki konfor a mwa. Enn lot lexanp pou pli konpran li. Si mo beti inn ariv laz piberte, li bizin kouver parski li'nn soumet a lord Allah, li'nn dir kouver kan to ariv laz piberte, pa akoz bann lasosiete pou dir to'nn vinn kalado, to pe met hijab aster la mem. Pa akoz sosiete oubien lakoz mo fami ki mo pa kouver, mo pa fer mo tifi kouver. Sa osi aplik parey. Si Allah Taala finn donn enn zom pwal pouse lor so figir, li sounna pou li gard labarb. Pa mwa ki mo dir, "Ey, labarb la ena bout blan, ena bout nwar, oubien ena bout pouse, pa bout pa pouse." Pa twa ki fer swa. Samem ki apel soumet a lord Allah. Pa dapre mo lanvi, ni ou lanvi, ni lot la so lanvi. Kan ou al rod enn plas travay, ou gagn kontra, li fer ou lir, ou signe a dernie. Li dir ou, si ou absan, ou lapey koupe, si ou vinn an retar, ou lapey koupe. Ki ou fer? Ou lev boner, ou ale. Ou soumet a lalwa kontra ki'nn fer avek ou. Isi, ou fer kontra avek Allah. Ou'nn dakor pou viv dapre prinsip Leprofet. Roza la isi, li parey. Ou'nn dakor pou gard roza la, ou bizin a lafin roza la, ou kiltiv dan ou, ena dan ou sa kiksoz ki apel taqwa la. Si pa'nn resanti li, li grav. Si 12 zour inn ale, pa ankor resanti li, li grav. Enn mizilman ki vreman li anvi tir profi avek lemwa Ramadan, e kan nou get lemwa Ramadan, li ranpli avek ibadat, non sinpleman roza. E nou konn hadith ki fer mansion konsernan roza, zis Allah Taala ki pou rekonpans enn dimoun ki gard roza. Zis Allah Taala ki'nn rezerv sa rekonpans, sa lapey la, pou rekonpans enn momin ki gard roza. Kan nou pou trouv enn roza ki nou garde, kantite rekonpans ki ena, nou pou dir, "E, ti a voudre toutlong nou lane nou gard roza." Pou sa enn roza ki'nn garde la, so rekonpans li enorm. Zis Allah Taala ki konn so rekonpans. Kouma li dir, "Wa ana ajzi bih." Me nou esey konpran, atraver limier enn lot hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou, enn roza ki nou garde, so linportans. An dot mo, enn parti so rekonpans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir signifikasion enn hadith, selwi ki gard enn roza pou Allah, pou plezir Allah, Allah Taala elwagn dimoun la so figir avek dife lanfer, distans 70 bann ane. Mo redir, enn roza ki enn dimoun garde zis pou Allah, pou plezir Allah, pou lanvi Allah. Ou kone ki apel lanvi, plezir? Parfwa la, depi roza inn koumanse, ou pa gagn lanvi, ou anvi manz enn zanana, anvi enn alouda, anvi enn koka glase, anvi enn Kentucky, insan ena lanvi li, e se lanvi zame arete li. Zame ou gagn lanvi gard roza akoz ou kontan Allah, akoz ou amoure avek Allah. Si insan la finn gard sa roza la zis akoz Allah, Allah Taala elwagn so figir depi dife lanfer, distans 70 bann ane. Sannla kapav kalkil sa, 70 bann ane? Komie met? Komie milimet? Komie kilomet? Matematik fel. Kan Allah done, kan Allah fer kiksoz, li ilimite. Enn roza. Samem ki nou pe garde la, la. Samem roza ki nou pe garde, ki li dan mwa Ramadan, so rekonpans li enorm. Si sa roza la nou pa'nn akonpagn li avek lezot ibadat ki bizin. Roza Ramadan pa vedir zis aret manze depi sehri ziska iftar. Li akonpagne avek bann lezot ibadat, kouma namaz. Kouma nou dir namaz dan lavi enn dimoun, nou konn valer enn roza la. Namaz dan lavi enn dimoun, li pa gagn drwa part-time, li pa gagn drwa sometime, li bizin full-time. Comment se fait-il ki la ou lekor finn adapte, finn abitie ar vinn namaz sink fwa par zour dan masjid? Me samem Bondie ki ou pe adore dan Ramadan la, limem Bondie ki prezan 11 mwa ki ena la. Limem Bondie ki'nn donn lord pou ador li dan Ramadan, samem Bondie ki'nn donn lord pou ador li andeor Ramadan. Me kot problem la? Mwa ki fer mo swa, mo dir mo enn mizilman, samem ki mo'nn apel mo soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, me mo pa'nn konpran Lislam la bien alor. Mo bizin redefinir Lislam la. Apre mo gete si mo aksepte li oubien non. E sa namaz la, si enn dimoun li met sa kom pratik dan so lavi toulezour, sink fwa par zour, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li protez li toutlong so lavi. E namaz, li pa fer zis dan lokazion de taklif, problem, difikilte. Namaz pa fer zis dan lemwa Ramadan. Namaz pa fer zis kan nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala, non. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ador Allah subhanahu wa ta'ala, to Rabb, ziska ki lamor atenn twa. Ziska ki lamor atenn twa, to ena pou fer namaz. E vomie, antan ki nou enn mizilman, mo redir definision la, mo'nn soumet a Allah ek so profet, pa lezot. Si mo dir mo enn mizilman, mo'nn dakor pou viv, pou aksepte tou seki Allah finn dir dan Quran kom lalwa, pou met dan mo lavi, e tou seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn explike. Mo apel mwa enn mizilman. Si mo'nn dakor avek sa, ser frer e ser, zame e zame mo pou les dounia vinn enn priorite lor mo din. Mo redir li, zame ou pou les dounia vinn enn priorite lor mo din. Kan inn ariv ler swalat, magazin ferme. Klian pa ankoler, mo pou ferme zordi la. Mo swalat avan. Ki li swa mo pe zwe game PlayStation, ki li swa mo pe fer louvraz, ki li swa mo pe kwi, kouma finn ariv ler namaz, mo aret tou, mo din avan tou. Mo namaz avan tou. Lerla ki ou pou trouv lefe. Lerla ki ou pou trouv lavantaz akonpagne avek ou. Me si mo rod fer mwa saki konfortab a mwa, mo terminn travay la, apre mo pou fer namaz la. Ah bon? Twa ki'nn dir dan Quran, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Allah Taala dir dan Koran, sertennman salat ena enn ler preskri finn done pou sa. Twa ki to deside kan to anvi, to travay avan, to bril zohar, to bril asar, kan to rant lakaz, apre ki to pou fer to zohar, to asar, enn nouvo din sa. Eski dounia ki pas lor din, oubien din bizin vinn priorite? Kan din vinn priorite, Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver semin partou. Nou'nn koz salat. Enn trwaziem ibadat ankor ki nou fer dan lemwa Ramadan, se lektir Koran. Samem-la, li boukou malere, li boukou sagrin. Finn deza dir dan lepase, Koran, se enn liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dernie profet. E sa profet la, li finn vinn pou limanite ek bann zinn. Sa Koran la finn desann dan enn mwa, sa mwa la vinn spesial, mwa Ramadan. Sa Koran la finn desann dan enn lanwit, sa lanwit la vinn spesial, li vo plis ki 83 bann ane. Sa Koran la inn desann lor dernie profet, sa dernie profet la, li fer dawa pou lemond an antie. Kan nou lir sa Koran la, Saitan pa reste dan lakaz. Kan nou lir sa Koran la, benediksion, barakat desann. Kan nou lir sa Koran la, li pou pled pou nou zour Qiyama. Kan nou lir sa Koran la, sak alfabet Allah Taala rekonpans nou par 10 bon aksion. Pou tou sa kiksoz ki leprofet ek Allah inn fer nou kone konsernan sa Koran la. Nou ena toupe pou dir ki mo pena letan, mo pa ankor trouv letan pou terminn enn Koran dan mo lavi. Mo ena toupe pou dir ki pa gagn letan lir Koran. Me Allah pou poz twa kestion, ser frer e ser. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Sa zour la, to pou et kestione pou faver ki Allah inn fer a twa. Ki faver? Inn donn twa enn per lizie. Inn donn twa letan. Inn donn twa laservel. Si dan to salon pe tale pou get foutbol dan gro mwa Ramadan, haram lor twa. Ki li swa to lekip prefere, ki zom prefere. Si Koran pa'nn vinn enn priorite dan sa mwa la, kot demon atase, ki mwa to pe atann ki pou to fer Koran, pou to lir? Kan demon large, to pli for twa. Ki mwa to pe atann pou fer plis de ibadat, lektir Koran, kan laport lanfer ouver? Ki mwa? 12 zour finn ale, mo pa ankor koumans lir Koran, ou si mo lir, kan mwa mo gagn letan mo lir? Tou ledikasion enn mama, enn papa, li fors so zanfan pou li aprann. Fors li, si ena pou donn li doub leson, li donn li doub leson parski li feb dan tel size. Me pov paran ki pa ankor gagn gidans la. Paran, esi et esi, li antere dan later lamem sa. Si ou'nn montre zanfan lir Koran, si ou'nn antere dan later, sis pie dan vant later, zanfan la pe lir Koran, ou gagnan. Ou ena rekonpans. Ou ankor pe gagn sawab. Si an ka ou'nn montre zanfan la kouma lir Koran. Ki difisil ladan? Ok, dimoun akoz pou touy letan, li aksepte perdi letan lor Facebook. Pou fer letan pase, long long, tipti karakter zournal li lir. Me faver, Allah inn donn ou enn lizie sa. Samem lizie pou poz kestion. E samem lizie. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Allah pou poz kestion apropo lizie, leker. Tousala pou poz kestion. Kouma ou'nn servi li? Pa ankor tro tar, ena ankor bann zour dan mwa Ramadan. Profite, ratrape, esey fer enn evaliasion, gete komie mo'nn profite dan sa 12 zour ki ena la. E dan trwaziem ayat ki nou finn mansione, Allah Taala dir, "Ayyaman ma'dudat." Bann zour ki dan Ramadan, li kontab, swa li 29, swa li 30. E li pase vit sa. E Allah dir dan katriem ki nou finn dir la, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an." Lemwa Ramadan, Qur'an inn desann. Mo pa trouv letan pou lir. Kan mo'nn fors mo beta, mo beti pou lir gro gro liv, literatir, pou konn lavi, kiltir lezot pei, me informasion ki ena dan Qur'an, mo pa'nn donn li loportinite oubien lokazion pou lir. Ki mo ena pou al reponn devan Allah Papa? Allah inn donn mwa enn beta, enn beti, pa'nn aste an kas sa. Dan apez to dezir sexiel ki to'nn gagn zanfan. Allah inn donn twa, inn swazire. Ena dimoun pena, dan inn donn twa. To pa konn antretenir kado la. Montre li ledikasion islamik, afin ki ou paran, demin kan ou ferm lizie, san okenn dout, ou ena rekonpans a gagne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، ألا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan 10 dernie zour, li ti ena pratik pou li fer i'tikaf, vedir li konsakre tou so letan zis pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. E li sunna pou enn dimoun, si li anvi fer li, pou li gard enn koneksion tre for avek Allah subhanahu wa ta'ala, li fer i'tikaf dan masjid. I'tikaf dan masjid avek enn sel lobzektif, pou ki ou rapros plis avek Allah, ou fer boukou ibadat. I'tikaf dan masjid pa vedir vinn kas poz pou gagn somey plis isi, pou bolfam oubien zanfan pa fatig ou lakaz. Non. Okontrer, ou bizin dormi pli tigit, fer pli boukou ibadat. Sa se sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan 10 dernie zour, li ti pe fer i'tikaf. Enn deziem kiksoz ankor, ser frer e ser, se ki dan 10 dernie zour, nou kone ki ena enn lanwit ladan ki vo plis ki 1000 mwa. Kouma nou mansione o debi di khutba dan Qur'an, "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Laylatul Qadr, li meyer plis ki 1000 mwa. Si nou esey kalkil li, 1000 mwa dan term lane, li fer 83 bann ane e kelke mwa. Enn dimoun ki fer enn ibadat ladan, si kom par exanp, li koumanse apartir apre Maghrib, si iftar 6 er, lexanp, si iftar 6 er, kouma azan done apre 6 er, ziska ariv sehri 5 er kiksoz, tousala apel Laylatul Qadr. Donk, pa atann zis bann lanwit nonper pou kapav fer ibadat, kouma ariv 10 dernie zour, akselere pou fer plis de ibadat. Pa les enn zour ale, eksepte ki sak kout ki ou pe vinn namaz Maghrib oubien namaz Isha, koul enn ti zafer dan masjid. Sak kout ki ou fini fer salat faraz ek sunnat, fer de rakat nafil. Si ou mama, papa ankor vivan, rann zot vizit. Si ou kone ou pe prepar iftar, met enn iftar sirplis pou donn enn kamarad oubien enn vwazin. Si ou pe fer ibadat e bizin ena enn lanwit dan sa 10 dernie la ki omwin ou'nn gagne, insha Allah. Si dan sa lanwit la ou'nn kit enn lamone dan masjid, ou'nn donn enn dimoun enn iftar, ou'nn pran nouvel ou paran, ou'nn lir Qur'an, ou'nn tir sadaqa, be li koumsidire tou sa ibadat la ou'nn fer li pandan 83 bann ane. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou pou sa e fer nou gagn lanwit de Laylatul Qadr. Nou terminn lor enn refleksion, ser frer e ser. Si nou dir enn parmi bann frer isi, nou dir Kayis, to kone MCB pou telefonn twa, mo ti deza donn lexanp la, MCB pou telefonn twa, dir twa, "Kayis, to nom inn sorti, vini vit, to ena zis 4 er tan divan twa, nou pou desann twa dan souterin, dan vault. Kone ki vedir vault? Kaz a de pa. Hein? Kone? Hein. Kot gard kas ladan. Kot ena diama, ena perl, ena bizou. Gro, gro bar lor ena. Vini, to nom inn sorti, zis to tousel sa kayis, vini. Selman gete ki to pou fer, ramas kantite ki to kapav. Pran kantite ki to kapav. Zis pou 4 er-d-tan, hein? Apre sa, to sorti, to ale. MCB telefonn Kayis, vini, 4 er-d-tan to ena pou dan vault, to res anba, pran kantite ki to anvi kom bizou, kas biye 2000, to ale mem. Li vini, Kayis rantre, desann dan vault anba. Kouma li desann, li ouver so sak, telefonn sone. Ki li fer? Sa ena kapav dir. So telefonn sone. Ki li fer? Hein? Ler li get lor telefonn la, li trouv papa pe telefone, li koup li. So papa pe telefone, li koup call la. Ale, nou dir korek. Zanfan sa, li kapav bliye papa. Koup call la. Li tann telefonn resone ankor. Mama. Kone zanfan ena enn tandans pli kontan mama ki papa. Ki li fer? Ki ou dir ankor? Koupe? Ti san lamour prop sa zanfan la. Li rekoup call la ankor. Kayis inn marye, li osi ena zanfan. Li trouv so zanfan pe telefone, li apel Ishak. La ki ou dir mwa la? Koup call la ankor? Me Kayis malin. Li pa koup call la, li pran portab la, li fou li dan kwin laba. Ki fer? Nou gete si li enn malin vremem. Ki fer? Parski kan mo'nn rant dan sa vault la anba, mo lizie inn abazourdi avek tou sa dibien, kas lor, diama, perl, paysa, 2000 roupi, milion. Bar lor ena. Mo ena zis 4 er-d-tan pou ramase. Apre fini, bann la pou tir mwa depi ladan. Pa zame pou rearive ankor sa. Ki mo fer? Be otomatik, ni mo pou reget portab la si pe sone, ni mo pou pran call la, si ena pou zet li dan kwin, mo ava aste enn lot ar milion ki mo pe gagne isi. Parski Kayis, kouma ena enn parol ki dir, "Al-kayyis man dana nafsahu wa amila ma ba'dal mawt." Enn intelizan, piti la enn intelizan, li kone pa ler pou pran call la. Finn ariv 30 tou la. Ler pou pran, ramase, ale. Bay, nou 12em zour dan Ramadan. Ki ou pe ramase? Ki ibadat ou pe fer? Ki sirplis ou pe fer? Ramadan pou ou sa. Sa Ramadan la pou ou sa. Ki ou pe ramase? Ki ou pe pran? Komie Koran ou pe lir? Komie namaz ou pe fer? Komie lobeisans paran ou'nn rande? Komie regre mo'nn ena, mo'nn dimann pardon? Ramadan la pou ou sa, bay. Ena ankor kelke zour la fini. 4 er-d-tan sa bay la inn gagne dan vault pou ramase. Ou'nn gagn 12 zour, ki ou'nn ramase? Ena komie zour ankor? Profite. Fer kouma sa intelizan la. Bliye lagazet, bliye Facebook, bliye palab, bliye perdi letan ribat dimoun. Konsantre dan ibadat. Mo pa kone si pa lot lane mo pou viv. Mo pa kone. Petet sa dernie Ramadan pou mwa. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.